forsætisnefndar frá því 14. febrúar, fundargerð menningar og ferðamálaráðs frá því 28. janúar og 11. febrúar, fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá því 13. febrúar, fundargerð velferðarráðs frá því 17. janúar. Enginn hefur kvatt sér hljóðs undir þessum dagskrálið og telst honum lokið. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Ég segi honum slitið 17.50. Takk fyrir og góða ferð og takk fyrir að kjósa Reykjavík.